Bok, Pokojo! Bok! Bok, Eli! I bok, Pato! O, tako dakle, utrkivat ćete se, baš zabavno! Opa! Dobro, svi spremni? Kad nabrojim do 3, viknimo sad. Može? Spremni? 1, 2, 3... Sad! I pobjednik je... Pokojo! Pato je spreman za natjecanje u skakanju. Jako dobro, Pokojo! Odličan skok, Pato! Mislim da gledamo u pobjednika! Što je bilo? Loša sreća, Pato! Eli je pobjedila! Ojoj, Pato ne zna gubiti! Što je to? Izgledaju mi kao jako dobre tenisice. Zašto ih ne probaš, Pato? Fino! Ojoj! O, ne, Pato! Koje svojeglave tenisice! Izgleda da si ih doveo u red, Pato. Opa! Pato želi znati hoćete li se utrkivati s njime. Spremni? Idemo svi zajedno. Priprema, pozor, sad! Pato je pobjedio! Da, Pato, znamo, ti si pobjednik! Haha, mislim kako možemo proglasiti pobjednika. Pato je pobjednik! Mislim da se ne žele više s tobom natjecati, Pato. Eli je primijetila tvoje super tenisice.
Izgleda kako tenisice ne žele da ih skineš. Pato! Zločeste tenisice! Ove su tenisice van kontrole. Što je to? Bravo, mala ptico i gusjenico, uspjele ste! Nadam se da si danas nešto naučio, Pato. Ne isplati se varati. Jej! Odlična ideja, Pokojo! Što mislite, treba li Pato zadržati tenisice? Ne treba ih zadržati. Tako treba. Hurra za Patoa! Hurra za poštenu igru! Bog! Vidimo se uskoro!